Mi khempeuh in a hoih Pasian hi cih a masa in hong gen nuam ing in, a Lai Siangtho sim pah ni ei guai. Mate lian 1 neu 23. Matthew a lian 1 a neu 23. Nungak khat, en un, nungak khat gai dinga tapa nei ding hi, tua tapa a min dingin Emmanuel kici ding hi, a ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihnopna hi. Hih pen Jesu suah ma a kammal hi in, a hiang tu dong ciang nungta in hong sim ing. Tuni a kikup ding pen Emmanuel ci-in ah, Pasian, eite Jesu lo tawh, without Jesus, Pasian lo tawh, Pasian lo tawh tuni in eite a nungta thei ding khat zong om lo hi hang. Tuni ei thubulphuh dia kong teel pen Topa lo tawh cihna hi. Jesu lo tawh. Amen. Ei thubulphuh bang hi pak ei ta? Ciah khawngte thei nawn lo ci khawng. Ci khawng lem lo dih maw. Tua hi cianga guai, tua leh no tuni khuasung a nong paite khuasung vak dih uh teh. Walmart khawng na na en leu cin lampi khawng mawtaw om vet lo e. Dai khiukheu ve, bang khansa ka hiam cih leh, rapture Jesu hong pai khit a rapture ding khawng ahi mai na maw ci ka hi ve. Cihnop huai phial liang hi maw. Inah mi om nawn mahmah lo inah kong taih teng kikhak inah hi hi. A hiang tu laitakin ah Christmas i season pen, i holiday pen Merry Christmas ahih maninah, hih Merry Christmas pen pawlkhat khat tenah tuni hi lo hi a cici zong pawlkhat om e. Tuni holiday Merry Christmas hi lo hi a ci zong om inah, a hiang en zang e. Leitung bupin zangin tua tawm khat kong gen nopna khat om hin, bang hang hiam cih leh, leitungah Mosi in a piak ni pen om hi. Zuau hi lo hi, om hi Lai Siangtho ah. Ahi zong silent year ci-inah Malakhi panin Mate kikalah kum 400 sung bang Pasian kibia thei lo in mi dai cipin a Lai Siangtho zat ding zong om lo hi. Tua khawm kalah tua bang dana kithahna, Lai Siangtho bu nangawn a beicip hun, bangmah Lai Siangtho cih bang a om loh hun, cih dan khat cin hong om to inah, tu laitakin pawlkhat khatte bang huipha nuamte inah, sanggam RC te i bawl hi cih tawh calendar vui phanphan hi. A hiang leitungah calendar thum vei kibawl ngei hi. Tua thum veina hi. Constantine kumpi tenah calendar na bawl ngei a. Tua calendar pen, calendar pen, amah pen, a masa inah kha khat in ni 50 khawng na omsak uh hi. Tua khit tak tiang bawl toto in tua thumna bangah kha khatah bangzah om tak sak ei ta. Ni 30 a omna om, 31 a omna om. February bang 20, tu kum pen ei Zomi tenah bang kici ei ta, tu kha, February tu kha 20 le kha bang, ni bangzah ei ta tu kha February, tu kum February ni bangzah om ei ta. 29 om kum pen Zomi tenah biakhiang kum kici hi. Biakhiang kum bang pen kituahsia deuh hi ci-in a gen, a ngaihsut, Zomite i ngaihsutna hi, i pu i paten maw. Inah tua tu kum bang 28 om, mai kumte 20, 29 om, mai kumte 28 hong hi ding ci ni ei. Tua calendar kibawl toto, tua tawh kizui inah a kitangto hi holiday khempeuh. Pawlkhat khat tenah tua tu tun Jesu hong suak kei. Jesu suah ni pen June kha hi. Jesu suah kha pen June kha hi. Ahih kei leh Sabbath pen Nipi ni tawh kituak lo in Sunday hi lo inah Sabbath hi ci pen Nipi ni ma hi cih tawh Sabbath zong kitang hi. Na vekun man lo hi bel hong ci keng. A hiang bangzah dongin i huiphan nuam zongin tu laitaka calendar a kibawl pen kuaman i huiphan zong kihuiphan zo lo hi. Leitung bupin zang hi. Tua manin en i huiphan nop leh hih calendar pen en a kudai a ei leitungah i luankhak hong kul e. En hih zo lo ahih manin pulpit tungah zong genhuai lo hi. Mi zat bangbang i zatpih zawhna pen pilna hi. Ka birthday pen ken mangngilh, gentehna bangin na birthday pen nang mangngilh inah mai kum kha 4 kha ding pen kha 5 kha na bawl zong na birthday kum mah a bawl hi bel hi teh. Nang a theih lo na cia Topa nang maisak lel ding hi. A ni a kha tih cia hi bawl pen i theihte phamawh lo, a theih lo pen a tih cia tua hi va cih galgal pen lem kei bang lemsa lo. Tua hi cianga Tun hih calendar pen getadan hih December kha hi kei vo a cici zong om. A ci bek uh hin amau leitung lumlet zo lo hi. Tua ahih manin Constantine kumpipa bangin ah calendar Topa in ah Mosi tungah piang niman tak a thei na om vua leh dollar billion bangzah cia khat hong pia nung ci ei ve. Niman a thei na om vua leh. Tu dong ciang kuaman a thei om nai lo in. Amau bawl tu dong ciang en a zatpih ve. Tua hi cianga ka gen nopna bang hiam cih leh amau bawl tua zatpih ahih manin ah hih ni tawh kisai pen Pasian hong piak ni hi cia i zat theih ding, i biak theih ding tua thupi hi cia a gen nuam zaw hi ngei. Tua ahih manin Muslimte bang nei le ciah in ko mai ua Merry Christmas kici a mah um peuhmah lo ei Pasian pen maw. Tete tua Hollywood na kicih takte mi sikha biak ni bang pen ka gei uate bang missionary te innkuan na hin a sikha lim uh suang zihziau e. October kha 30 ni e. A bang dia no Christian hi lo maw hi cih nei ua ka cih leh kumpite in a ti a matpih uh khat pen ko ka zuih ding uh ka tau un hong ci ziau in tu takte ka kam kikhak lian e. Ei pawlkhat khatte pen a nih cih ti ciat pen ei Pasian a um lote tua milim Pasian va ci kha e. A yang ei i biakna taktak nangawn ei a kipte na hi lo lai. Mi nong en taktak le zong mi sungah kha sung a nungta zong hi khol lo in a lehlam a kilehcih tak gawp thei kha zaw hi. Ka cihnopna tun bang leitung bup in Christmas kizangin Muslim tawh Muslim lo tawh a vekpi a zum kikhak mang gai e. Tua ciang min leitung bup in pahtawi nading holiday khat a bawl pen en zong i zahtak i respect sak i theih pen number khatna mipil, pilvai hi. Pilvai a gen nuam hi ngei. Jesu le ei kizopna tuam hi. Pawlkhat ken tua hi kei, tua hi kei ci cin. Tuate pawl khawng tawh na buai kei un ci hong gen nuam hi ngei. Online pan a ngai khempeuhte maw, i buai loh nadingte hi tuate pawl. Buaihuai hi peuhmah lo hi. Tua man lo hi a ci pawlkhatte in zong leitung bup a mang luan muan amau hong phian kha zo a, hong cawngia kha zo tuan lo uh ahih cianga paupau kul lo in mi zuih, leitung bup in a zuih ni pen zuih, i zuih ngiatngiat theihna pen pilna hi ci a tunin hong gen nuam hi ngei. Topa na telsiam in thupha hong piaksak ta hen. Mai zel lo dia. Hi na, tua ahih manin ah tun bang na leu cin ta mi om vet lo e, nuam het lo e dia i guak vavah galgal maw. Tua ahih cianga, aw, leitung bup hi a zang. Kawlgam bek hi lo, leitung bup in a na zang hi mawk. Mi vom mi kangte in zong a Muslim e, Muslim e, Hindu e, ci a vekpi a Christmas ni pen zum a kikhak mang gai hi leitung bup ah. Tua ahih manin hih zah donga Jesu i vangliatna tunin nang le kei a zang hi kha hi hang cih tunin ah a masa in ah hong gen nuam hi. Topa in ah minthanna le pahtawina ngah ta hen. Jesu lo tawh cih pen a piang thei lo hi. Koi diu maih khat sia hau tawm khat gensak dih ve ni aw. Jesu om kei leh bang i ci nam? Cih hi. Jesu om kei leh. Mal khat bek hi, tampi hi kei hi. Jesu lo tawh, Jesu om kei hi leh. Nothing. Everything is not something solution. Not solution. We can get solution. Bangmah a khiatna nei ngiat lo ding, lamet om lo ding. Mihingte nuntakna pen ganhing dan hi ding. Jesu om kei leh mihingte nuntakna, kha nuntakna om lo ngiat ding ahih manin ah leitung mahmah zong lametna om lo ding. Hong gualzawhpih ding pa pen i theih mana lametna nei in tua tungtawn a huhna ngah in a nungta to ahih manin ah, Jesu om kei leh nuntakna kha nei mihing hi nawn lo ding, ganhing hi ding, like animal hi ding. A hangin mihing dana i om hang, i om dan pen mihing dan hi ding. I kha nuntakna peuhmah pen kingaihsun thei lo ding ahih manin ah. Amen, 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 amen. Pacin na pe suk o. Pacin, he. Tawmta. Tawmta hi, tawmta. He. Jesu om lo hi zen leh. Jesu om lo hi leh, ganhing kibang ding ci kei in maw kei a pen. A hang pen, ganhing zong Pasian in Noah na khatsak, ganhing khempeuh na khol ahih ciang maw. Ganhing zong Pasian a dia ama bawl mah hi na, a taktakin ganhing bang hi lo ding, hi lo zaw in ah, i nuntakna lamet um lo mah maw, a huih lak, a mawkna maw, a mawkna mah suak ding ci. Lametna, mihing in lametna kinei thei lo ci. A nungah Pathian no na pia suk o. Amen, amen. Lai Siangtho sang kai kei viangin. Mihingte bel hell sung tung siat lo dia. Jesu a mana, Jesu a mana, Jesu a mana, ei hell sung a tung lo viang, vantung lam ngah na ding. Tua i ziau va. Lungdam ei. A tom lo na. Jesu bang ci sia? Jesu om lo hi leh bang i ci nam, ei bang i ci nam? Jesu om lo hi leh, keima ngaihsut dan, kei bang bel hi dan, ka dinmun a nong thei ka ciang a, Jesu om kei leh hi leh bel, nang zong om tuan ding hi a, kei zong om kei ciang a. Jesu om man a kei a om hing, kei ci ziau lel e. Amen, amen. Nu Kimte na pia pheisak uh. Ci peuh hi ngei. Pa Cin No cih mai lel. Sungnu nang na gen diam ya, Sungnu na gensak o. Without Jesus. Without Jesus, there would be no love, no forgiveness, no morals. Yeah. Jesu om lo leh mawhmaisakna om ding, na khempeuh om lo ding a ci nuam hi. Gen o. Ka innkuanpih nun. Gen dih o. Gen dih zong thei keng ei. Tua pen Jesu om lo hi leh maw? Jesu om lo hi leh bel, Pa Cin No cih dan a, hell khuk tung ding a, itna Muslim te dan a, itna dan a om pong hangin a, itna taktak om lo ding a, kithahlup ziauziau khong ol ding maw? Dan hi ei. Amen. Sarah tawm nang gen o. Jesu om lo hi leh. Toipi nang gen o le. Kei zong Jesu om kei leh ka gen ding om kei. Ina, Jesu om kei leh bel, Pasian thu ama hoihna le dikna i tel nading lampi hong lak ding om lo ding hi ci maw. Sia Thawng Neu nang. Gen o Sia Thawng Neu. Jesu om kei leh bel gupna thu bel sepna tawh i thalawh kul ve maw. Amen. Lungdam ei, Topan thupha hong pia hen o. I vekpi a sermon hi pah ngei. Tua ciang a hong sawt a le zong i siapa hun tengin a laksak hiang na ci pah bu. Excuse ti ei tua. I lungdam mahmah hiang. Jesu a om lo hi zen in hi leh. Dena Sia Hau ci mah i nunna in man nei lo ding, mawhmaisakna om lo ding, vantung tung lo ding, bangmah zong hi lo ding. Bangmah hi ngiat nawn lo ding hi mah hiang. I nuntakna Jesu om lo hi zen leh. Tunin Jesu hang bekin nang le kei sungah itna hong tung a, ki-itna hong tung a, mihing zong, mihing bel om ni e maw, Jesu hong pai ma-in ah Pasian mihing bawlsak khitsa hi na. Ahi hang Jesu hong leitung paisuk takteh amah tawh le Pasian, ama hangin Pasian tawh ei kilemna Topan hong piangsak kik a. Amah tawh tuni-in amah hong pai i cih pen tua i dawndawn Jesu pen, hong suak Jesu pen Pasian tawh a kigal, a kikap, a kidodo, mawhna sungah mihing a zong a om nawn lo, ganhing zong a ban lo. Ganhing bel a sa kine thei lai ci vo, phadawm lai. Ei i sa lak kine thei lo. Kuaman lang duh lo ding hi lai. Tua pen Jesu hanga Topan hong kizomsak kik ahih manin ah, i biak Topa Jesu in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Mate lian 2 a neu 11 sungah bang na na gen hiam cih leh, hih kong sim ma-in ah khat om lai. Pawlkhat khat ten ah mipil Jesu a hun a beitaite nausuak vai gen nawn kei ning. Mipil thum Lai Siangtho sungah a ci om hi. Pawlkhat ten mipil thum ki-at lo hi a ci zong om hi. Hih tawh kisai in ah bahuhtuta khat ei hong kikum nuam hang in ah, bang hiam cih leh, Cingsan in ah mipil thumte hong pai uh a ci ven maw, Cingsan in a la sungah. A hiang a Lai Siangtho sung lian a bel mipil thum lian a at lo, bel a ki-at lo. Ahi zongin bang hanga mipil thum kici thei cih a khiatna hong gen nuam kai ve. Hih laisat takah Mate lian 2 a neu 11 sungah, inn sungah a lut uh ciangin naupang le a nu Mary a muh uh ciangin a bia uh hi. Amau van a suah khit uh ciangin kham le paknamtui le mira a pia uh hi. Tua pen Jesu a dawnna uh hi. Kham le paknamtui pen bangmah kisim nai lo. Kham a cih takte khat hi ta. Hih laisan tak bangah paknamtui a pia uh hi. In kham tawh, paknamtui tawh, mira tawh, hih teng nam thum pia uh ahi ve. Mihing 10 in pen hih thum tawi lo ding hi. Li zong hi lo in, a mi a gen lo hang a mi thum mah a cihna hi pah hi. Lai Siangtho sungah nga kiat ngei lo hi. Nih cih bang kiat loin, thum ahih kei leh sagih ahih kei leh 12 kici hi. Nungzui 11 cih bang om ngei lo hi. Nungzui 12 kici in. Ni 7, kha 7, Jericho kulhpi simna pen nga vei otna tawh hi loin, sagih vei. Pasian nambat pen sagih vei. Ahih kei leh thum ahih leh Pa le Tapa le Kha Siangtho. Ci-in ah, Pa hun, Tapa hun, Kha Siangtho hun ci-a, Lai Siangtho siamte na khen om mah bangin. Hih lai-ah mihing thum lian ci lo hi napi in, a paknamtui tawi uh pen khat in kham tawi ci, kham i cih teh suang manpha. Diamond khawng zong hi lo in teh kham ci ei teh. A nihna bang hiam cih leh hih Manglaite bangah na en leng. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary, his mother, and fell down and worship him. And they say had opened their treasure, they present gift to him, gold, frankincense, and myrrh, ci-in ah. Suang manpha le paknamtui, myrrh, paknamtui, nam thum tawi i cih tak cianga, cingsan in la sungah mipil thumte ci-in gen a, ahi zongin a mipil thum a Lai Siangtho a cih lian lawng, mihing li na hi lo, nga zong na hi lo, sagih zong na hi lo a, thum mah. Mi khat in a gen uh teh Lai Siangtho sungah dictionary tuamtuamte le Bible documentation sung khawng na en leng, mi khat in paknamtui tawi, khat in mira paknamtui tawi, khat in suang manpha tawi. Hih pen Jesu i sih nading a lahkholhna ahih manin ah, mihing thum mah hi ci-in va gen leng lawng khelhna bel om lo. Ahi hang hih sungah a paknamtui tawi uh, a van tawi, Jesu biak nadingah a va piak uh, tua pen nam thum hi mawk ai cia. Mi khat in khat ta tawi hi mawk ai cia. Tua hang e pawlkhat ten thum hi, thum hi ding hi cia um mawk, pawlkhat ten a mi gen lo hi ci. A mi gen lo hi teh 50 pai ding maw ci zong kithei lo. Ahi hang Lai Siangtho sungah tampi gen ngei lo, thum ahih kei sagih ahih kei 12 gen hi cih pen. Hih pen i tel dingah bahuh tuhta khat hong gen nuam hi ngei. Inah, pawlkhat khat ten, Lai Siangtho tu hun a pawlkhat khat ten ah, i ut bang khat kigen thei in. A mi tua cih lo hang mipilte papai inah, kham tawh paknamtui tawh mira paknamtui tawh va pia uh hi. Jesu i a sih dinga a sathau a kinilh ding vai a etsakna na na hi. Herod kumpipa gei panin. Tua ahih manin ah, hih pen Pasian inah na a sep takteh, en, dena i muh om mah bangin, naungek a muh tak, Mary a muh tak ciangin amaute in kunsukin Pasian mai-ah bia uh hi maw, worship him. Bia uh inah, tua khit tak ciangin ah, amaute inah a paknamtui tawite uh le a khamte uh, mira paknamtuite hong lakhia in Jesu mai-ah hong pia uh hi ci. Jesu biakna zang uh hi. Tuni-in i biakpiakna pen, sawma khat i paipihna, i sagawhna, hih inn sungah tansianzi na bawlna uh, na tutna uh, la na sakna uh, na khitui luanna uh, Pasian a dingah na sepkhiat khempeuh uh, Jesu mai-ah mira paknamtui le kham biakpiakna a piate mah tawh kibang hi hang ci a gen nuam hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Na pia dena letsong nong hawm ziahziahte khawng uh, tua pen Jesu a pia hi uh teh. Kei bang pia na kisak ua leh, kei hi loin a ngah kei hi inah, a yang na piak taktak uh Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tuni-in Pasian maitang a zong mite tungah na piakkhiatna uh, zani sia thawng loin, bang hiam, ngahna sangah piakna thupha om zaw cih ka zak takteh, mi piakhia ding cih bekbek hi ci. A yang ka tel taktakna pen, ken ka piakkhiatna zahzah kei tungah thupha hong leng ding hi ci-in ka ngaihsun, tua kha hansa a cih dan a. Tua ahih manin ah, i piakkhiatna zahzah Topa'n thupha pia. Kei bang zong gengen keng inah, gospel hong pai leh, Pasian nasem khat ka hih ciang 20 ka piak ding kilawm kisa lo. Leitawi liangah 40 a khut sungah na niangtui man ding ci. Pasian kha a ngem a niam penah 50 ka piak hun zong om. Ka lawmnu zong gen tuan se lo. Ka inn vua sia khat hong pai, Pasian nasem hi cianga, ei pawlpi a hun hong zang hi tuan lo. Siapa tawh kim hong pai, thu ngetsak, piak loh phamawh. A sum om hi tuan lo. Maw, sawm a khat khong i khiatte beh i khiat mah dih ci ni. Cit piakna tua kikal ah. Tua tak ciangin ah mi khat in inn lawm hong sam, va pai, tawi loh phamawh. Mi khat hong dam lo, zato va va veh, tawi loh phamawh. Tua khit teh khat in hong nusia, va gal, tawi loh phamawh. Min na sum zat uh kicing kei vo ci. A yang i gen ngam lo tuate tampi tak no lawmte dan le overtime a i zat tampi tak om e maw. Overtime ci mai ni. Makai i takte. Gentehna bang birthday khat in hong sam. Hong sap leh tang gua ka va pai a birthday aw thu hong i sang ni ci cial lem lo. Puansilh bang khat i tawi lo hong phamawh e. Tua hi cianga tua bangah i piakkhiatna khempeuh pen Topa mai-ah Topa na diksa in ah, tua Jesu kham le paknamtuite a biak mah bangin mipilte hong pai in tua kham le paknamtui a biakna pen nakpi takin tuni in Topa dia i tawi, i tawi pen kham za thupi hi a, paknamtui za namtui hi ci-in ah tua teng a masa in hong gen nuam ing. A nihna, Jesu lo tawh i thubulphuh ahih manin Jesu pen a cimtak ngaungau khawng i om kha hia? Pasian phat khawng ka thadah a ci i om kha hia? Pasian phat khawng e kia, tavuan a za khat peuh maitang ka en mana a pai hing na cih khak leh tunin Herod kumpipa i tangthu hong gen nuam ing. Herod i kumpipa, Herod a kici pen Jesu hong suah lai-a Israel gama kumpipa hi. Kumpi level a kici pen, kumpi ciangsen ci pen mite sang zong pil zaw dinga, min zong a muan khat lo hi, ten makai sem ngei lo hi. Tua ahih manin hih lai-a Herod kumpipa pen Jesu hong suah takteh amah bek lian nuam hi. Kei lo kumpi dang a piang ding khat ahih nak leh that ding hing ci lungsim sung a ngaihsun hi. A yang hong that ding hing ci lo napi in ken zong bia nuam hing ci se hi. Tuhun takteh kitotna piangsak kammal pen kiheng cih, ki-eng cih nilnel kammal khawng panin a kitotna piang zaw hi. Kiphat gawp sang maw? Tua hi cianga hih Herod kumpipa in ah a sihna gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh Jesu aman mudah hi. Pasian bia nuam lo hi. Aman bia nuam lo hi. Then immediately an angel of the Lord struck him because he did not give the glory of God, and he was eaten by worm and died. Bang hangin Herod kumpipa pen si hiam? Sawltak lian 12 a neu 23 na na en le uh cin. Aman Pasian bia nuam lo ci maw kei guai. Pasian phat khawng maw, sawm a khat khiat khawng ei hong, Pasian maitang zon khawng, biakpiakna khawng na ut kei ngaungau le maw, na na ngai le uh cin lauhuai peuhmah hi ei. Pasian na sem kaite a man thu kong gen kei le kei lam pan khelhna hi. A man banga thu kong gen ding a kisam hi. No lam pan na zuih nop vua le la no thu na zuih nop kei vua le no thu hi. A yang ko ve itna tawh kong gen ding uh hi. Bang hangin Herod kumpipa mot sih hiam cih tunin gen nuam ing. Aman Pasian biak cimtak lua hi. Pasian bia nuam lo hi. Pasian ahih nak leh Jesu ahi hi. Judah kumpi ne cite kumpi khin a hazatna nei, tunin na hazatna om leh lakhia in. Na masuan daupai thei ngei lo ding hi. Na hazatna khempeuh na lakkhiat mateng na masuan kihong ngei lo ding hi. Itna na neih, na neihte Topan hoihsa hi, man hi. Tunin Herod kumpipa in ah bang hanga amah si i muh takteh, because he did not give the glory of God ci. Aman Pasian um nuam lo, aman Pasian thupi sa lo mawk hi ven. Tua hi cianga banga si ci, vantungmi tua laitaka nungzuite amau hun laitaka hong pai in ah, vantungmi tak tua Herod pen a kumpi puan tawh kang zeza, kumpi tokhom tung a tut laitaka ci ve. A Lai Siangtho na sim le cin, a tut laitaka vantung pan vantungmi khat ziu ciang kumsuk in ah, Herod kumpipa mah Herod hong that lum ci mawk. Mihing in Herod kumpipa that ve lo, vantungmite in that hi ei guai. Lamdang hi Lai Siangtho maw? Sawltak lian 12 a neu 23 na en le uh cin, vantungmite khat hong kumsuk in Herod kumpipa hong that hi ci. A thah khit takteh lai hih Mangten worm cin, cin ah, than ci mai ni ei pau in ah, than hong paisuk in ah, amah a si khin tung lian a muat zong hi nai lo. Tua thanten amah a sih dong a ne tum ci zen hi. Bang hang a et takteh Herod kumpipa in Pasian thupi sim lo. Biakpiakna aman thu a sim lo. Pasian zahtak lo ahih manin Israel kumpi bangzah tan na pil zong Pasian adingin bangmah hi nai lo. Kei bangzah tun ka hau phial zong, ka pil sawm vei zong leitung bup a uk hang vantungmi khat nangawn en a zo ding hi nai lo. Halleluiah. Tua hi cianga Herod kumpipa pen a tutna kikumpisakin a om phiauphiau laitakin vantungmi hong kumsukin that a, a sung panin a than hong lutin a hingtang ci mai nei. Zong a uih zong ahi nai lo, a si khin lian pen a bei dongin thanin ne tum ci zen e. Tunin Pasian biak khawng na ut kei kha hiam? Khat veivei mihing pen hazatna khawng a hoih loh dan i kipilsak, a pilpiana pau gaugau pawlkhatte maw, pil takpi sak leh tonpih khat na nei e. I kipilsak pian nak le tonpih khat a kinei ve. A mihing hi lo ka cihna a thu ah, note bangmah hi kei uh cihna tawh a tonkhawm hi pai ve, kipilsak le maw. No khawng pen bangmah hi kei uh te kicihna a tonkhawm hi pai ve. Tua hi ciang pilna i cih khawng, tuate i kiniamkhiat, tuate mihing Pasian mai-ah pil semsem, buaih bang tam semsem, hau semsem, buakin kiniamkhia cin khitui naptui tom leng mi muhna lamdang sei ci hang, amah min napi muh semsem thei zaw hi. Pasian na na lamto semsem hi ei. Halleluiah. Kei bang khat vei lam lawmte khat, siate khat in, tuma kum 4 kum 5 ordination ka ngah ci lai ve, Reverend. Pawi sim in ah siate khat in, Sia Khai hong cin, tuiphum sia nong ngah kipan hong lam nuam nawn kei ve hong ci vial e. Tua pen tu dong ka bil a beng thei nawn. Kei tuiphum sia ka ngah ciangciang lel khawng tawh Pasian phat a lam zo lo ding ka hih lopi. Deksuai ka khe a nai lo maw cia ka lungsim in ah, ka khe a nat man a lam zo lo hi hong cin. Doctor thuap 20,000 ka ngah zong kei Pasian mai lam kengkeng ding hi hong ka ci ve. Ka hau lua kisa leitungah Elon Musk sanga a zah 1000 a ka hau zong kei Pasian phat a dam veve ding. Ken Pasian phat mai, ka maizum ngiat lo hi a ci hi ngei. Halleluiah. Halleluiah. I kipasalsa hi i kisak le maw, ei a pen a keu semsem hi ve. Kinosuahsak a Pasian phat a i khitui khawng luanga i nap bang a tolh takte hi vun a Topa na sep pat pen min thupi hong sa pan hi ve aw zaw in ah. I thupina tua lai pan kilang pan hi ve aw. Halleluiah. Tua hi cianga pilna tawh Pasian phat i cih pen zong hi napi in a hiang kha tawh biakpiakna ama san theih pen Pasian in kha hi. Johan lian 4 neu 24 ah Pasian in kha hi, amah biate in lungsim le thuman thutak tawh a bia ding hi a cih takte, Pasian kha hi man kha Pasian pen en kha mah tawh i biak Topan deih hi. Tua hi manin ah tua le Jesu tawh hi peuh leng, Jesu in sahdah muamna guai hong gen sin ua. Khaini khawng muam lo. Sungnu in no ci lian ei tua pen. Tua le Jesu in ah mi a gensia ngei hia? No. Sungnu man gensia ngei kei ci a man mah hi pai. Topa Jesu in number 4 khawng zatui hoih lo a su hia? A zangna Jesu in su lo ahih man, tunin nang tunin hong kumsuk Emmanuel Pasian pen nang tawh omkhawm ahih man, aman a koih, ama khoih loh peuhpeuh i khoih loh ding kisam hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua hi cianga tua le Jesu in ah aman Pasian biak khawng nuam a sa na? Nuamsa hi. Aman Pasian biak nuamsa hi. Tua le Jesu in ah Getena bangin whisky khawng, Jack Daniel khawng a ne hia, a dawn hia? Bia khawng e leh? No. Only wine, wine ci ei he. Hi lua, hi lua. Hi lua zel. Lenggah tui ne mah e, ne mah e lenggah maw. A yang zu alcohol amau ne, aman ne lo ahi ve. Tua le Jesu nang tawh tonkhawm hi lecin, nang ne ne lecin a lem diam? Lem maw, lem lo? Sia Thawng, no in zu ne vet lo ding ahi ve. Nisima zu kham, zu kham kham khat zi in a deih diam an? A deih dia? Deih vet lo ding hi lian ahi ve. Bang ci le aman ne lo ahih ciang, aman ne le bel phadawm la nih wan deuh dawn khawm thei ding. Tua ahih cianga ka cihnopna, Jesu in bangmah zang lo leh, aman nang gei-a om ahih leh nang bang hang zang na hiam? Ken bang hang zang ka hia? Ken bang hang mi hazatna nei, ken bang hang itna nei thei lo? Ken bang hang amah muang zo lo e? Muang zo kha lo kha ka hia? Tuate khempeuh pen, tuate khempeuh pen Jesu a suakna sungah tunin tui suaksak ding hi hang. Halleluiah. Hong suak Jesu hangin tunin tui suaksak ding hi hang. Ei khat veve a Jesu umna piang Jesu lo dandan ute. Bawl tawmtawm, bawl tawmtawm inah. Mikangte bang ka gen, nidang zong gen ngei ing inah. Mikangte bang pen bangzah dong hiam cih leh, Pasian phat pen ama company a kuan dan a kituat zia ve. Thu gen le la hi mahmah lo, pil lai cia kang zeza keu cia mittang bang ka mia sam uh kang a mia la hoih lai. En amau gen ciang a thupi dak deuh dia ngaihsun pong. Na citak nawn bel lo hi mikangte maw tun. Va ngaihsun taktak leng. Tulaitak bang za khai nung a 65 ciang khong Christian bek kihin tua nangawn. I vekpi a Christian a, amah i a phian mia average a, a kigen bek hi na. A Christian taktak zong a kitam lo nawn lo. Ci mai ni American bangah. Tua hi cianga ka gen nopna bang hiam cih leh, Jesu sungah nuntakna, Jesu a suak taktak pen amah hong pai nuam kuan ahih manin, Jesu nang tawh om ahih nak leh nasep khempeuh amah tawh a semkhawm ding kituat lecin. Jesu na hong it hi, Emmanuel pasuan, pasuan bang ci dektak le. Emmanuel Pasian hi va cihcih pong inah, a yang ei ut ut a om cih pen hi thei mahmah lo e. A hi thei vet lo. Tua nang tawh Topa omkhawm ahih leh Kei bang ka innkuanpih nu'n hong ngaihna genteh, na mel bel hoih hong sa keng in, ci se inah. Na zu nek loh mahmah hi kong deihna, ci se hi ve. Ken bel amah bel a mel mahmah hi hoih ka sak ka ci ve. In, ka cihnopna bang hiam cih leh nupa khat nangawn zong i ki-it dan ding a tuam om. Bang hiam cih leh aman ka pa na bungsai ngei, zu na zuak ngei cianga, zu limlim ka cimtak lua, zu khamkham cih khong ka cimtak lua ci e. Tua mana aman kei hong zong dan hin, ken nang nong zot pen a tuam in kong ngaih khak nang hampha hi te a ci zaw e. Ei cianga no zong nungak laite bang pasal khong na zon vua leh, a little bit cih khong a, alcohol khong a dawn ziauziau te hi lo ding e. Tangvalte zong zu ne peuhmah, zate peuhmah zia la vet lo ding. USA gam bup ah zu ne pen numei ah, numei pen za khai nung 80 cita zen, 75 cita zen ei. Numeite in zu dawn zu dan ei ve. Whisky, liquid khong a va pai leu cin, maw a mai a mawtaw parking pen hong tai kha na le cin, numeite bekbek dan ei ve tua pen. Zu kiduh mahmah dan ei, USA khong ah numeite in maw. Tua ciangah tangvalte in tangval lai zu ne kuaman la vet lo ding hi hang. Kigen ngam ta mai ni. A khuanung a thungetna ngap un hong cici kei un. Ei siate in zong haksa hi maw. Tua ciangah i kibang khat ma inah i kiten ma tengkhol ding hi hang. Halleluiah. Tengkhol ngiat ding. Tua bang Kam Lian bang zu ne zi hong la peuhmah ken. Deih ngiat lo hi hang. Sia aw, ka lawmnu a ding thu hong ngetpih in nong cihcih mawk le lem lo ding hi. Ei a dia maw. Kikhop a thanuamte mah la zong khol ding hi hang. Halleluiah. Sia Thawng No bang pen medical doctor nangawn a ngah ding a ci lian sia lei khat. Tua ciangah i deihdeih ngah kuan. Thu ngen ding Topa'n i deihdeih hong pia thei lua hi. Tua ciang hong suak Jesu hangin eite pen mi hamphate hi hang. Halleluiah. Mi hamphate, mi, bang ia, mi limcite hi hang. Mi gualzote nam hi hang. Kei bang ka kum bang khiam nuamin, khiam sung na kum 35 khawng phaleng ka ut hun tam mahmah hi. In, tua hi in ka cihnopna bang hiam cih leh Pasian sungah nuntak pen nuam mahmah a, nupa a zun het lo Pasian a um mahmah pen kitawng ngei kente cih om thei lo hi. Kitawng dih uh ahi hang, a biak uh Pasian ahih manin a haksat pen hun uhte zong Pasian in amau pen na hehnem thei. Khazih sungah kinga thei a nupa uh a maw. Tua pen leitungah bangmah tawh kilei thei lo nuntakna hi. Innkuan nuntakna a nuam penpen hi. Kei bang innkuanpihnu 2003 kum a hong pianthak a kipan hong kikhel lian e. Nuam mahmah e dia maw. Aman a kikhel ma no na kipianthak sa uh bangmah hi tuan kei tung cici e. Bangmah hi tuan kei uh teuh cin. Hong pianthak hi takteh, e khai tua ka gente hong ci kik e. Hong koko zong amah le na ngak hi ciang thu na ngetsak le cin. Hong kikhel hun takteh amau man la, amau man teci hong pang kik lel ding hi. Halleluiah. Tua ciang hih Khazih sungah nuntakna i cih pen, Pasian sungah nuntakna pen maimai vet lo, na na nuam mahmah hi. Kei bang Pasian thu bang a na um lo hin, zu khong za khong a na tep hi leng, tunung Covid in a na pai ta ding e. Zu ne lo kai cianga, kei a diak bangzah tan kisia ta leh, zu ta kisai piah ta nam ngiat lo. Ka tuak bangzah tan hoih kei phial ta leh, zu nekna hang leh Covid i nek kai cianga, na ut leh tua sa khauh zong pai lai in cia kiseng khawi la lai ve. Lau vet lo. Covid ci thah lup zaw lo pa hiang a kici ngam hing. Tua ahih manin ah hong suak Jesu hangin, Topan Jesu lo tawh, Jesu lo tawh i kalsuan leh haksa hi. Maw, Jesu lo tawh mawtaw na hawl leh zong haksa ding hi. Jesu lo tawh na na sep leh haksa ding hi. Jesu lo tawh sang na kah leh haksa ding hi. Jesu lo tawh na nupa kal zong baih tuan lo ding hi. Jesu lo tawh i biakpiakna zong nuam lo hi. Jesu lo tawh khat le khat kisetsanna, kihona zong nuam lo hi. I kizopna zong nuam lo hi. Tunin Jesu sungah, Jesu lo tawh nungta lo a, Jesu sungah nungta dingin Topan milkim khat ciat thupha pia ta hen. Lungdam ei le guai.